Pandang pertama liar nona langsung suka. Nona salting statue abis buang muka. Sama buku senyum tiap hari sampai fly. Datang dalam mimpi nona manis lay. Nona statue setelan cuek aduhai. Kalau nona suka jangan buang muka. Jangan setelan cuek nanti malu di nona. Kan bilang saja, jangan pura-pura. Abang suka terima asal ada nona bicara. Statue, setelan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang yang rayu.